Сунтар Лугугар Лонкодикада Тинитинен Бетсергех Семинар Дар Мастер Кластер Буланаслар. Трехнери Луста Корреспондент Керенкарда. Былыр-былыргаттан билинге дьери илжек элбит жону толкуйдатар, аллара уанна ортодойду олоон көрдөрөр айымнибыт олонко билигин да уостан түспекке толоруллар. Бу Иван Алексеев катанербие бухатыр олонкотун улус баскыс жоно бээлеринен толорбуттарын Джон Сергей ихитте. Олонконы толдырачыларга анал тосколунан таңастиктерге сертификаттары туттардылар. Онон төрүтейге олоктоноргар өсө бир олук урулунна. Унтар мияка ары көмөл хардыкпын багарабын. Бул кетен турар таңаспыны мия хет агасыллагата мия управление культуры өйөнү мия тиктер битанга. Республикага бастакы олонко уяатчыта Никандыр Тимофеев олонко нөңө жең сакалды тыйнак жону ийтен тахары көсөптен этер. Эм бастады олого кылыхак тахаттараган. Бәйетін күліғығын, дұрғығын ихиттіғіне. Жа онтан кені, жәмін түгірі хатығықпын, индік болғаны жаш, білі, онтан теттен кені жаш өйді хыстан етчілден барар. Табарыстыра, әңен үш өйдік түгірі хатығыларын әме, мені ме хатығықтақпын дейін онтан тардыған, егінен оғылар олонқоға тардығалар. Олонқо дойдудын аанын арыйын қас бірде кейі олоғар келлердегіне омуқ сайды салғаны. Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевиенте, Сунтар.